Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao. Asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen.
Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal Sanga. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan.
This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Hoy, Philippine Standard Time, 18 minutos. Makalipas po ang alas 10 ng pagkamanay. Views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Gistone Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Gistone Kiliste sa On the Spot sa Bicol Net TV. Gistone Kiliste, ang lalaking mahilig sa K. Hoy! Hoy, hello, good morning. Hoy, Diyos Marahiner, pagkaga Bicolania. Hoy, good morning, Pilipinas. Hoy, magandang umaga. Diyos Marahiner, pagkaga po tabi, isa sa tuya gabaos, mga tugang. Yes, mga tugang programang On the Spot. Nagbabalik po, ngunyan po tabi na pagkaldaw ni Miyerkules. Petsa, ano na ba yan? Ultimong aldaw po mga tugang. Last day of July. Kumusta lamang po mga tugang? Sa indo po tabi na pagkaldaw. Kumusta po tabi? Ang sa kuyang mga kababayan. Kumusta lamang po tabi? Ang sa indong mga apod kayo pag iro-iro ngunyan tabi na pagkaldaw ng Miyerkules. Hoy, siyempre mga tugang magsasabay-sabay po giraray kita. Hindi po sa loob sa tuyang programa hanggang alas 11 po ng pagka-morning. Sa tuya po tabing pang Miyerkules na edisyon. Ultimong edisyon po mga tugang sa bulan na Hulyo. Hindi po sa tuyang programa. Siyempre mag-restorya. Magkumusta lamang kita mga tugang ka mga pangyayari po digdi sa tuyang palibot. May kinaaraman po tabi mga tugang sa tuyang pagbuhay-buhay digdi po sa ibabaw kana kinabahan. Hoy, siyempre mga tugang sa pangalan po kang bilog na puwersa kan Bicol Net TV. Siyempre po sa panginginot po kan samuyang station manager maestro SM Naladtuon. Siyempre po sa pangalan po kan sa tuyang mga katuwang, digdi po sa laog kan sa tuyang programa. Siyempre po sa pangalan po tabi nito ka boss. Yaon po nakantaba, yaon po nag-aabang, yaon po padagos na nagtitiwala po digdi sa tuyang programa. Hoy, maraming thank you ha. Sa day po tabi nindong walang sawang pagantabay, walang sawang pagtutok po sa aking programa. And syempre sa mga programa po ng Bicol Net TV. Hoy, syempre good morning sa mga parantabay po dyan sa 1st, 2nd, and 3rd District of Albay. Siyempre po mga tugang sa mga pagkalaid nga itong mga probinsya, sa mga pagkalaid nga itong mga munisipyo, marahing na pagkamorning na sana po tabi sa Saint Gabaz.
Siyempre po mga tugang, hain ko sa mga oras na ini, hain ko at mapatabi ang sensibidad dito. Laomi po tabi na lugod, gabos kita yaon po sa marhay, as in ligtas po tabi na kamurugtakan sa mga oras na ini. Sa mga parantabay niya itong mga RFW, oy, magandang umaga. Good evening, magandang hapon. Anong oras mo po tabi nito ko ng hiling? Digdi po sa laugan sa tuyang programa. Sabi to na nga ni po mga tugang, ultimong aldaw ngunyan po tabi kang bulan na Hulyo o isa aga. Masabat na po kita sa panibagong bulan. Sa sabaton na po mga tugang ang bulan kang Agosto. Paglaog kang August mga tugang, paingurag po tabi ng mga festivals. Ang gigibuhon, digdi po sa satuyang probinsya. Particularmente mga tugang digdi po tabi sa probinsya kang Albay. Ay kadakol ng mga abangan kadakol na mga festival ang mga aabangan mga tugang kan sa tuya po tabing mga kababayan. Diyan po sa First District, kakatapos na naman kang Alinaw Festival. And I think sa August 2, mapuo naman sa Coron Festival. Diyan po sa Banwaan po tabi kan Tiwi, Albay. Siyempre, speaking ng festival mga tugang, sa Banwaan man po tabi kan Bakakay, nagdadangadang naman po mga tugang ang Karagumoy Festival. Advance sa Happy Karagumoy Festival po sa Davos. Yung mga parantabay niya to po dyan po sa Banwaan po tabi kan Bakakay Albay. All set na Gani nagkagibon na nagkaigwano ni mga series of meetings. Gani planchado na mga tugang sa mga events, mga tugang nagigibuhon po sa mga masunod na aldaw. Pasyaran ta po ang Municipal Tourism Office kay Sir Richard Behel kan Municipal Tourism kan Banwaan po tabi kan Bakakay Albay. Makiki-update kita mga tugang ano ba sa mga nakalinyadang mga aktibidades dyan po tabi sa Banwaan kan Bakakay Albay. And speaking kan Bakakay, good morning po dyan sa opisina ni Apagginay, opisina po mga tugang ni Bakakay Mayor Edsel Vellesa. Good morning tabi Mayor. Diyan sa Municipal Hall. Diyan po sa munisipyo po tabi kan Bakakay Albay. And also sa tuya po tabi mga amigo. Diyan po sa may opisina man po mga tugang kan PNP Bakakay. Siyempre sa panginat po ni OIC Edwin Apun. Siya po ang panibagong pamayo po kan Bakakay Municipal Police Station. And also sa mga amigo our friends from Bureau of Fire Protection Bakakay, very active man and very supportive. And panibago po mga tugang na chief. And also mas piso kang inod kay regards and si inod na chief si inabutan si katinangan ng chief dyan. So amigo taman, Raimundo Oliver Jr. Yaon man, saludo man kita duman. Yaon man sa iyo po mga tugang na mga magagayo na programa mga tugang. Antes po siya sa lidahan po ni Senior Fire Officer Rene Ray Antiga. Nailing taman ang kanakaging daw, nakasabay ka po ang panibagong chief, fire chief po mga tugang kan BFP Bakakay. Nailing naman po mga tugang so mga magayman sa naging pag-restorya mi mga tugang sa mga plano po mga tugang diyan po tabi sa Banwaan po tabi kan Bakakay. Mabuhay po tabi kamo diyan. And also good morning sa mga palantabay niya to diyan sa Banwaan po tabi kan Santo Domingo. Kasusaro palan igong nadakop diyan na pinagtutubunan mga mahabas mga tugang na ang target po mga tugang mga motor. Ang tabayanan iyan sa pagpapadago sa ruin sa pagrestoryahan ta mga tugang. Digdi po sa tuyang programa ngayon na pagkaaga. Very alarming ini mga tugang. Diyan po sa Banwaan kan Santo Domingo. Iba po ning nadakop na pinagtutubudan ng mga mahabas. Ang mga target kay ini mga tugang, mga motorsiklo. Nailing munaan. Diyan po sa Banwaan kan Santo Domingo Albay po iyan mga tugang. And syempre, bago po kita mga tugang magpasiring po sa satuyang pag-restorya, may happy birthday mo na po. Sa gabos po na nag-celebrate kan sa mga birthday today.
maligayang happy birthday po tabi sa Indo Gabos. Sa Gabos po na nagsisilibrar kan sa indang mga birthday today. Happy birthday na lang po tabi sa Indo Gabos. Siyempre mga tugang, sa Gabos man po na nagsisilibrar po kan sa indang mga kapiestahan ngunit na pagkaldao. Happy fiesta po tabi day sa may mga kapiestahan po tabi. And also happy anniversary duman po sa may mga anniversaryo po ngunit na pagkaldao. And also happy maligayang pagdiriwang ano man po tabi ang sa mga pinagsisilibrar. Ano man po tabi ang sa mga pinagkakasiributan ngunit na pagkaldao. Lugod ano, maging matarayong po ang sindigtas po tabi ang sa po tabi ng mga selebrasyon ngunit po tabi na pagka-morning. Siyempre mga tugang duman sa tuyo mga kababayan na yaon po sa pagmundo. Yaon po mga tugang sa siyempre duman po sa tuyo mga tugang katugangan mga kababayan na iba po tabi ng mga kamunduan. O siyempre siling ganda ang programa ni ayan na Bicol Net TV padagos po na nagpapaabot ng samuyang pagkikidumamay. Pakikisumaro po mga tugang sa Indo po tabi ng mga kamunduan. Sa may mga gadan, condolence. Siyempre mga tugang duman sa tuyo mga kababayan man na yaon po mga tugang sa manlain-lain na hospital may mga kamatayan, yaon po sa banig ng kamatayan. Pero may natong pinagsasabi mga tugang, magparahay, bangon! Sabi talaga ni mga tugang, ano man po nakadilipisilan, ano man po ng mga negatibong nangyayari po hindi sa tuyang palibot, ang gabos ng yan mga tugang, igwa po tabi ng katapusan. Igwa po tabi ng hangganan, kaya permisa na po kita, fight sana. Why 0963-71149 ang sa tuyang linya ng komunikasyon. Bukas na bukas po mga tugang para po mag-akomodaron mga tugang. Ang sa Indo po tabi ng mga reklamo, sumbong agrangay, komentaryo, kritisismo, paghanga ni Papa, ipadala sa na po ng mga 0963-7114989 para po sa Indo po tabi ng mga concern ngunyan po tabi na pagkaaga. Apodan po, palayugan po kansin mga mensahe ang numero niyan. Sa tuya po tabing akomodaron sa pagpapadagos po kan sa tuyang programa ngunyan po tabi na pagkamanay. Ma'am Elena Valenzuela nakatutok ngunyan na pagkamanay. Okay, thank you so much Ma'am Elena Valenzuela all the way from Agna, Umapon, Legazpi City. Good morning sa mga palantabay nato diyan sa may party po kan apod kini siyudad po tabi ng Legazpi. Malhay na pagka-morning. Siyempre mga palantabay natin dyan sa Banuan po tabi kan Daragal Bayan. Basta sa Gabos na nakatutok po ngayon na pagka-morning. Paki-like naman po tabi. Paki-like and paki-share po tabi kan sa tuyong programa ngayon na pagkaaga. No? Send man po kamo nakantabay ngunyan ang programa ini. Sabi talaga rin, sabayan po na hiling sa paagi po kang Bicol Net TV Makati page, sa On The Spot News TV page, and also sa YouTube channel po kang Bicol Net TV. Mag-subscribe po mga tugang. Tanani po maging updated ka mo sa mga pangyayari po. Digdi sa tuyang palibot. From the meantime mga tugang, 31 minutes makalipas po. Ang alas 10 ng pagkaaga. Commercial mo na kita mga tugang. Ma-station break. And mahanap buhay kita. Mabintada kita mga tugang. Para po sa pagpapadagos sa tuyang pagkabistomya. Digdi po sa laog ka sa tuyang programa. Ngayon po tabi na pagka-manay. Diyan sana po tabi kamao. Dig sa naman ako. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara,
ay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Alright mga tugang, oy, oras sa bilog na Pilipinas, 34 minutes. Makalipas mo ang alas 10 ng pagkamarning. Alat ka. Ay, balik po kita sa satuyang programa. Ay, balik kita sa satuyang patulistorya ngunyan po tabi na pagkamarning. But before that, thank you so much sa mga nakatutok po ngunyan na pagkamarning. Yaon po si Ma'am Aida Exiha. Tama ba? Nakaantabay po ngayon na pagkamarning. And also si Brother Wilfred Ronco. Nakaantabay, nakatutok ngayon na pagkamarning. Diyan po tabi sa siyudad ng Legazpi. And as well as kay Ma'am Elena Valenzuela once again. Thank you so much po sa indo po tabi na pagkantabay. Pag-suporta po din sa laog sa kuyang programa ngayon po tabi na pagkamarning. Sige. So, mga nagsurusit pagtututa ng ngunyan po labi na pagkamarning, you can do the same. Magpaabot po kan sa itong mga mensahe, magpaabot po mga tugang kan sa ito po tabi na mga reaksyon, hindi po sa satuya po tabing programa ngunyan po tabi na pagkamarning. Yeah? Sige. Sa iba pa mga tugang na mga istorya, matindingon yan aday. Matindingon yan mga tugang, sabi ta na nga ni, habang paparani po kita mga tugang, although sabi kang iba mga tugang, paparani na po mga tugang ang eleksyon. Harayo pa ngayon, pero ngunyan pa siya na, dako na po mga tugang ng mga strategy, taktika, ang pinagigibo po mga tugang kan mga nagkakapira. Kaya, makonsuelo ta. May mga surusurbing nagruluwasan mga tugang. False Asia da mga tugang, or should I say false survey o false Asia. Basta talagang apod kini makonsuelo mga tugang. Ang primero, siyempre kahapotan dyan, ano ang katuyuhan? Ano po mga tugang? Si Isay Baya ang nagpa-survey. Siyempre po mga tugang, pag siring kayan, pag sinabing survey po mga tugang, naturalmente po mga tugang, may mga maruluwas talaga dyan na mga pangaran. Ang leading ngaya po for harog kaning posisyon is si Une. Kada kung kayo nagluluwas, nag-circular mo yan mga tugang sa mga social media platforms and other mga tugang na mga account. Manunungod po mga tugang, digdi po mga tugang sa false Asia, kuno na commission survey. Pigigil po ini mga tugang. Ako sa pagtubod ko, permanente mga tugang, para po mga tugang na kumbaga mindsetting o mindset mga tugang sa tuyo mga kababayan na uni leading na ngaya si sa arog kaining pagka-posisyon. Bot sabihin mga tugang, pigmamanipular pa sa ngunyan pa sa na po mga tugang, igwa na po kinangyayaring manipulation, pigpapatubod mga tugang sa satuya mga kababayan, kaini po tabi ng mga nagkakapira. Kaya ang hapot dyan, during the survey, sisay sa mga recipiente, tama ba? Recipiente ba yung hapot kaan? Sisay ba yung mga
correspondent, sisay baya sa mga nahapot, kung unyan nga gigibuhon ang eleksyon, sisay nga ang mayor mo, sisay nga ang gobernador mo, sisay nga ang ano mo, congressman mo. Kaya kita mga tugang, nagtutubod man ginalay, duman sila sa mga silensyo na po mga tugang. Kaya, pag minsan mga mairoon, mga maiwag, ano, pud kayo mga maiwagon, inyulugod po mga tugang an apod kayo ni, namamarangkal mga tugang, namamalisyahan po lugod mga tugang, nagibo-gibo po mga tugang, ini po tabi ng mga sorosonde. Kaya, akong paghiling ko kayo ni mga tugang na, ikaw na, minabasa nga rin ito, the other day, igwa ki mga may nagpost sa indama na page regarding niya sa Arog Kene, pinag-uhulukan mga tuga. Napano ng batikos mga tugang, kalikuan man niya, sisay ang nag-survey, sisay ang hinarap out. Kaya yun nga mga survey nindong iya. Nagkaigwa ngayon ng survey, ikot sabihin, naglilibot-libot iyan mga tugang, naghapot-hapot. Kung ngunyan nagigibuhon ang eleksyon, sisay ngayon sa indo po tabi ngayong mamanokon. Tapos ipapalawas nila, base ngayon sa ginibong survey, nanginginot ngayon si Siring Kene. Huna sa na po tabi nindo yan. Dahil na pa ninda pagparalalan siya. Nangapot kayo yan, sisay baya mga tugang, ang nahapot, sisay baya ang sinurvehan nindo tabi. Marhay na aga tabi, Boss Idol. Thank you so much tabi, amigong Ramil Banyaris Barbasina. Nakaantabay ngunyan, dyan po tabi sa Marikina. Kumusta na tabi, brother? Gariyaon ka pa sa paglimas. Nakabalik back to normal na tabi pa rin ang sitwasyon nito dyan sa Marikina. Matapos ka mong bahaon kan bagyong Karina. Good morning sa imong mga pag-iriba tabi dyan, amigo. Dyan po tabi sa Marikina. Nakaantabay sa tuyang amigo, brother. Sige. Minsan na di makonsuelo, makaulok po mga tugang at mga siring tayo. How ka mga tugang na nakabilog ng siring po kay datos? How ka mga tugang na kapag sabi sinda na sa maabot ngayang ano na ngayon leading ka na. Where in fact mga tugang, dahil man po tabi, ni makapagbato to o mga tugang, regarding po duman. Kaya nun sa biga po din yung false Asia. False survey. Kaya, nahiling mo na sa mahal kong probinsya, may mga nangyayaring siring kayo ni mga tuga. Ngunyan po tabi, ngunyan pa sa namalinaw po mga tuga na nagkakaigwana ning mga apod kini. Pigtatanuman na po mga tuga sa isip po tabian sa tuyang mga kababayan, piglalan sila, ngunyan pa siya na Diyos ko na kamo. Diyos ko na siya na po mga tugang Sus Mariusip ang mga pait mo pagsiring kayo ni mga tugang dipisilo na day. Day mo masabutan po mga tugang. Kaya sabi nga ni, daw sila yung relax na, pero mga tugang, so tao po mismo. So tao po mismo mga tugang, ang nagigibo ng paagi po mga tugang. Para po mga tugang umabot man po ang pirlian, iyo po tabi, hansa inda po tabing ilaloklok po tabi sa posisyon. Unlike ini po mga tugang nangunyan pa sana, pait na po mga tugang, ang paputok mga tugang ni mga istorya, manlain-lain ng mga istorya mga tugang, regarding po tabi din sa indang mga Diyos ko na sana, Diyos niyo perdon mga tugang.
ang pangyayari po tabi digdi sa tuya po tabing palibot. Kaya makonsuelo mga tugang ani ang mga arog kaining mga pusing. Alin ang gustong sabihin kay ni po mga tugang? Ano ang gustong nagiging mensahe po lugod kay ni? Dahil lang sa mga siring po kay ni mga tugang na aktwasyon. Dari nagduluwas mga tugang na pigbubudol po mga tugang ang sa tuyang mga kababayan. Papatubodon mga tugang sa sala po tabi na information. Kasi dahil mo man masasabi na iyan po, although iyan po mga tugang, survey pa man sana, survey man sana ngayon. Survey man sana, pero sa paano po kayan mga tugang na paagi, nagkakaigwa na po mga pigtatanong mo mga tugang, pigla lang sila po mga tugang, at ito yan po tabi mga kababayan. Very ano pa, kumbaga atab na atab pa po mga tugang, nagpupuuna po mga tugang ng pagpapahiling, ning bako po tabi maray, bako po tabi magayon, na ehemplo mga tugang pag-abot sa mga siring po kayo. Kaya, leading na ngaya, leading na ngaya sa sarong barangay. Kaya kung kamo mga tugang, mga kababayan ka, kung kamo po mga tugang, makabasa ng mga siring kayo hapot ang indo kung saan po pinagkonduktar survey. Kaya, isay ang sinorvey, sa sinorvey mga tugang, tabasa sa sarong purok man sinakan barangay mga tugang, bay ako kaan. Kaya, sige, 10:45 in the morning, ipadagos na iyan mga tugang, sa iba niya to pang mga pag-istorya dito sa tuyang iwalat mo na iyan ng mga for survey na iyan na pinagigibo po mga tugang ka mga nagkakapira. Digdi po tabi sa tuya po tabi na palibot. Kaya basta ang sigurado ako na totoong nangyayari tabi amigo, sa maabot na amigo Romel, masilibrar sa tuyang kapatiran tabi pa din sa maabot na Agosto 8. Kumusta? Ano lamang tabi pa din? Sige. Sa iba pang pag-istorya mga tugang, sa lado nasyonal po mga tugang, magayon ini nagsumiter mga tugang ng resolusyon sa Senate Committee on Public Services Chairman Senador Rafi Tulfo. Kaiba po mga tugang sa iyang mga pag-iriba, kapwa senador. Tangani po mga tugang, pansamantalang suspendiron po mga tugang ang pagpapautog ng Public Transport Modernization Program or ini po mga tugang na pinag-apod na PTMP na dating mga tugang bilang PUB Modernization Program. Magayon ini sa panahon mo niya aram tabaga na very kadakol po kitang mga kababayan na naapektaran, lalo na po sa lalo kang transport, sa lalo po mga tugang kang transport, kaya dahilan po kayo ni po mga tugang na modernization program mga tugang kan sa tuya po tabing gobyerno. Kaya, ini po tabi na modernization program na pinag-aapod. In fact, mga tugang, dakulong kita mga kababayan na nagkawalaan man ng trabaho, nagkawalaan man po mga tugang ng mga pagdudilensya, hanap buhay, dahilan po kayo ng modernization program na ini. Kasabay din mga tugang ni Senador Rafi Tulfo, sila si Binay, si Alan Peter Cayetano, si Pia Cayetano, De La Rosa, si Bato De La Rosa mga tugang, si Estrada Ejercito, Gatchalian, si Bungo, si Senator Lapid, tumama rin, si Ligarda,
and si Marcos. Kasabay dyan mga tugang, si Idol mga tugang, si Padilla, and si Coco Pimentel. Kasabay dyan mga tugang si Grace po, si Revilla, and si Tolentino, Villanueva, and si Villar. And Villar, and si Mig Subiri. Sila mga tugang, hindi kita na sa 22 mga tugang ng mga senador ang nagpirma po mga tugang duman sa sarong resolusyon po mga tugang at temporaryomente para isuspender mga tugang ili po na modernization program na nagbubuso tabi kang gobyerno. Magayon na datos magayon po mga tugang na pipeline sa tuya po mga tugang na para po mga tugang, paano na magiging mga tugang sa modernization program. Galibaga pinagmadali po mga tugang. Galibaga basta-basta man sana po mga tugang. Although sabi nila, pinagadalan nila yan. And it's about time nga na ipa-autop yan. Pero sa pagbubusol po mga tugang kay itong modernization program, dakulong po sa napiktaran. Dakul po mga tugang sa napiktaran kaya na modernization program. Kawaran po mga tugang ning sarok na dyan. So kawaran po mga tugang ning apod kayo suporta. Halimbawa, naging suporta? Parang hindi sumapat. Halimbawa, sunapiktaran kayo ng modernization program, ano po sutabang na sa inda po tabi na ma-receive po mga tugang. Gani minadali po mga tugang. And also, nainimaya. Lalo na sa lado po tabi ka mga PUG. Yan po mga tugang. So, mga traditional gift ni po mga tugang. Pinagsalidahan po mga tugang kayo ni po tabi na mga bagong modelo. Nasangon yan po mga tugang na hiling ta kadakol kitang nahiling na unserviceable. Dahil na po mga tugang nagagarana short period of time pa sana nagkaigwa na po mga tugang ng aberya. Kaya saro iyan sunay reparuta mga tugang unong kaining modernization program po mga tugang. Kaya sana sa apod kini sa paagi kini po mga tugang na pagsuspender po kini na modernization program temporaryo mo mga tugang na pagsuspender kini lugod makaisip po mga tugang ni paagi alternatibong paagi mga tugang tangani na po mga tugang dahil man po nagiging nagiging po mga tugang nakahirak po ang sa tuyong mga kababayan sa lado po tali kan transport. Kaya pigiling-hiling taman pati sa mga nagpirma sa 22 mga tugang na senador, pinaghihiling-hiling taman po mga tugang na maunag man reasonably man po mga tugang. So sa inda po tabi na apod kini pagbusol po tabi kini na panamientas mga tugang na suspenderon po mga tugang. Ini po tabi na modernization program. Digdi po sa satuyang nasyon. Good morning sa active viewers nato ngunit na pagkamot ngayon. Mag-comment na mag-comment po tabi, magpamati mong giraray. Dahil siya na magpalasol sa ilikdan. Tangani po mga tugang na ma-acknowledge naman po mga tugang ang sa inyong pagsirisiri. Digdi po sa laog ng satuyang programa ngunit na pagkamot ngayon. Kaya mag-ini na mga sharing po kayo once na po ito po mga tugang igwa po ning alternatibo paagi o katabangan mga tugang duman sa satuyang mga kababayan. Istorya ko sa inyo mga tugang kanakaging aldaw naglibot-libot po kita mga tugang dyan sa service nito kang Albay. Magayon dyan pala mga tugang sa service nito kang Albay. Sinda sana po mga tugang igwa po ning matuwid na tupan na pinag-aapon. Wala ta ngayon ibaba ko matuwid na tupan.
Kaya, bako ngayon matuwid. May kaapot ko natang yung iba, bako matuwid matupad nito niya. Kasi uni na po mga tugan ang pigsasabi ta kainay. Ano ngaya ang but mong sabihon kang matuwid na tupa? Ngunyan baga mga tugang na apod kini. Ngunyan po baga mga tugang. Saro na ini po mga tugang natupad sa mga trending. Dakulong nga di mga aside kang may mga nagmumoto-moto sa tupad, dati nga kami nagkasarabay. Saro na ini po mga tugang ngunyan sa pinagagamit pong padatulan man kang mga nagkakapirang mga politiko. Kaya pasintabi po sa mga politikong gumagamit ng tupad para sila po gamitin sa diri po tabi nilang interes. Kaya diyan po mga tugang sa Tercer Distrito ng Albay, magayon kasusaro na aktual ta so pinagigibong payout mga tugang. Diyan po tabi sa women's planters, diyan po tabi mga tugang sa Ligaw. Ang nagayon ng taduman mga tugang ipinagpasabot po mga tugang ni Kong Fernando Didi Cabredo na apod gani ang ayudang ito mga tugang bako niya kwarta. Kaya bako hali mismo sa iya po mga tugang kundi hali po tabi sa gobyerno. Kaya mas maray na ngayang malinaw. Ako ngayon, nag-ibo sa naning expertos. Pero, nung napig ako ko ngayon, na antupad na iyan, hali mismo sa kuya. Very good. Very good example mga tugang na paagi po mga tugang ng sarong politiko. Taara mo bagangon yan, sabi ko na nga na nagrani na po tabi mga tugang ang pirilian. Ang iba po mga tugang, saro po iyan sa nagiging padatulan nila. Napag-una mo, sinda sa nagpatupad mga tugang, pirak po ninda. Kung makaprant mga tugang dyan po, mga tugang sa mga payout during pasana po mga tugang di orientation, niyarao na po tabi mga tugang ang sinda po tabi ng mga presensya. Napag-una mo baga mga tugang, pirak ninda ang pigagamit yan. Kaya, arog po kayo mga tugang ang kaibahan po mga tugang sa satuyang paglibot-libot po mga tugang din sa tulong distrito kang Albay. Duman po mga tugang sa Tercer Distrito kang Albay, yaon po duman sa pagkakaiba po mga tugang. Kaya sabi sa laog kan mensahe po mga tugang ni Fernando Didi Cabredo kang Tercer Distrito kang Albay. Ini ngayang tupad na ini ang pinag-aapod ta ngayang matuwid na tupa. Nung ka na ginamit ko ngaya o ginamit ni Mayor Fernando Gonzales, nung kang inako po mga tugang na ang pirak po mga tugang sa paagi kan tupad, hali po tabi sa indang bulsa. Hali po tabi sa inda. Kumbaga, in partnership lang po mga tugang. Unlike po mga tugang sa iba, na nag-initiate mga tugang ng tupad, gali baga pag-una mo, sinda na po mga tugang. Gali baga pag-una mo, kung hilingan mo mga tugang, magiging utang na buot mga tugang kan mga beneficiaryo sa politiko po mga tugang. Ito po tabi na tupad na ito. Saro iyan mga tugang sa mga nagagamit. Iyan na programa kaiyan po mga tugang. Saro iyan mga tugang sa mga nagagamit po mga tugang kan mga politiko niya nowadays mga tugang. Ini po na pag-abot sa tupa. Magayon ito sa kuya day man ako duman kay ang sa kuya lang yaon sa tuyang pagsaludo. It's because during the payout ipinaliwanag po mga tugang ni 3rd District Congressman Didi Cabredo na bako ko ang pira na iyan, hali ngayon iyan sa gobyerno. Kaya ngayon, ang pasalamatan tangayaan, gobyerno. Bako ako. Bako ako ang sa indong pasalamatan. Kundi ngayon pasalamatan indong ang gobyerno na iyo ngayon. Sa inda ngayon hali ang budget na ginamit ngayon digdi sa tupad na iyan.
Anong pagkakaiba ngunyan mga tugang ng pigsasabi tangin duman po mga tugang sa mga ibang munisipyo mga tugang na nagkakaigwa po ning siring po kanyang aktibidad. Pag una mo baga, during the payout, halit ng sa inda po mga tugang. Ang iba, so apod kayo, so pigpapapirmahan po mga tugang, may mga pandok paninda. Baga, totoo ba yan? Sisay ba yan sa mga naka-erindro sa tuban? Sige daw, tarami daw nindo ako kung sala ining pigtaramta. Igwa, di ba? May mga pandok ninda. Sa pigpapirmahan po mga tugang. Ano kaya? Anong sabihin kaya? Longly brother, marhay na aga sa gabos. Mabuhay katabi, brother Ronald Manilag, and pinaka-pandiurag kong amigo. Diyan man po mga tugang sa parte kan Sorsogon. Saan ka maya pa din sa Sorsogon? Kaso sa yaw na ko dyan. Saan ka sa Sorsogon pa din? Kung malagalag naman ako sa Sorsogon, hanapon ta ka pa din. Ano lamang kita dyan? Masurbi lamang kita. Pwede, Ronald Manilag, malhay na pagka-morning. Sentro kan Sorsogon. Sige daw, ma-message ako sa imo. Pag yaw na ko dyan. Dahil ko pa man ko Sorsogon. Baka lamang, bad mawala ko pa din. Aran ni sa park. Sige. Hanapon ta ka dyan pa din. Sa aran ni mandasan ni sa park. Sa sentro. Sige. Pag nakalugsot ako, pag nakasakat ako din sa Sorsogon, pasyaran pa kadabi pa din. Bala ka na? Bala ka na pa din? Ano ini? Ma'am Nelia Marcaida, good morning. Good morning man tabi, Ma'am Nelia. Salamat sa pagantabay. Salamat tabi sa pagantabay. Ma'am Nelia Marcaida. And also kay Ma'am Lynn Brusula Bueno. Diyan po tabi sa may party man iyan po mga tugang. Kan City of Torodab. Salamat sa pag-alap. Pero may nagantabay ini. And also si Ma'am Bet Kana, dyan sa United Arab Emirates. Pero may nakantabay sa tuya. Kundi, minsan nga, reply ko na sa napigihiling. Salamat, Ma'am Bet Kana. And sa Kana family po, mga tugang. Sige. Iyo, haha. Iyo pa din. Bala ka na. Kung igwa ka dyan na ikatang na labas pa. Kagari, paligmuya ko naman dyan mag-ano sa Sorsogon. Nainin ko ganit man ang mga ano dyan tabi pa rin. Sige natabad, mabarabad ako digi pa di kang nasa tubangan ko nagkakaon digi sa tubangan ko. Barabad na ako digi. Basta, bahala ka na pag nakadyan ako pa rin. Sige, happy lunchtime pa sa mga nagkakaraon na po sa mga oras na ini. Sige. Balik kita mga tugang duman sa satuyang pinag-restoryahan po mga tugang. Tungkol po mga tugang sa matuwid na tupad. Kaya basta dahil magpastidyo. Di man baga kita kan pa din. Dahil man ako nagpapastidyo pa din. Basta may dudo. Kainin mo na. Mamamanabad ako digay. Basta may dudo pa din. Dahil man ako nagpapastidyo. Sige. Baka mailing kita din kang viewers na ginapo kikutsara o kaya ginapo kipinggan. Depende iya. Kaya mga tugang yan po mga tugang masasabi ta. Nadakunang pagkakaiba po mga tugang. Ito nga ni duman. Pag dako ng pagkakaiba mga tugang kan mga siring po kay iba po ning siring ganing programa. And at the same time nahihiling ta po mga tugang so kaugmahan po kasi pagsuporta man po kan mga nakapalibot po duman. Kumbaga yaon po mga tugang sa inda po tabi na pag nahihiling po tabi ng daan sincero. Asin tunay po tabi na pagsirbi ng sarong politiko po mga tugang. Iyo pagata hangon niya nahiling ta kadakol po mga tugang marami na sila
na mga mapagkunwari. Kaya marami na silang mga mapagkunwari mga tugang na kesyo yaon sa pagmakulong sa sato yung mga kababayan, pero ang katotohanan mga tugang, ginagamit na po kita. Ginagamit siya na irak man sa tuyang mga kababayan. Kaya, irak man po mga tugang sa tuyang mga kababayan. Nangangahulugan mga tugang, ang gusto tong sabihin din, hindi po tabi nangangahulugan na natawanan na ng kwarta, tinawanan na ng kwarta, sendo po tabi na mga mga nasasakupan, magiging utang na loob na po tabi ni Daya sa sendo. Ang iba ano kayan po mga tugang ang paghiling ninda during po kayo magkakaigman nito pa. Very wrong po mga tugang. Ramdaman po tabi nindo bilang mga public servant, ang serbisyo publiko po mga tugang, pagserbihan po mga tugang ang mga kababayan ta na nagtitirios po mga tugang. Kami po mga tugang na nagtitirios po mga tugang, isabay ko na ako, tasaro man akong tiyoson po mga tugang. Dapat po mga tugang, pagserbihan mga tugang, yung totoong serbisyo mo mga tugang, asinday po tabi mga tugang na kinataypuhan na lansihan pa po mga tugang. Or budulon mga tugang sa paagi po kayong mga programang mga ginagamit na padatulan po mga tugang para maging mahamot po. Kaya, sabi ko na nga ang sa tuya po tabi mga kababayan, tatao na po tabi yan. Kaya, tatao na po tabi yan mag-report, tatao na po yan mag-analisar mga tugang. Kung ansaro po tabing politiko, pakitang tao lang po. Kaya, 11:05 in the morning, Sweetie Ann Vlogs, hello host. Oy, magandang morning. Magandang ano sa iyo ha. Ma'am Sweetie Ann Vlogs. Nakatutok ngayong umaga. Patulong na lang. I-subscribe and paki-like natin ang kanyang page ang Sweetie Ann Vlogs. Nakatutok sa atin ngayong umaga. Thank you so much. Sige, thank you so much, Ma'am Sweetie Ann Vlogs. Saan ka ba ngayon, ma'am? Ano ba, Tagalog? Ano ba ang ano natin? Basta maraming thank you. Hello sa mga subscriber po ni Sweetie Ann Vlogs. Mga subscribers ng Sweetie Ann Vlogs. Ang kulit ng ating kasama dito. Pakiano naman, Bacoor, Cavite. Thank you so much sa mga taga Bacoor, Cavite na nakatutok mo sa atin ngayong umaga. Sige. And siyempre sa mga kababayan natin sa Cavite. Sige ka. Sige. Thank you so much once again sa Sweetie Ann Vlogs. Nakatutok po ngayong umaga sa ating YouTube channel. Thank you so much. God bless po sa inyong lahat. Sige. Sa mga parantabay niya dyan sa Banwaan kan Santo Domingo Albay, Oni na. Taga nakaagil daw po mga tugang, mag-umagahon po mga tugang. Igwa dyan ki natulag. 5 persona mga tugang na pinagtutubudan ng mga mahabas mga tugang na anting tatangkid kayo ni mga tugang, mga motor, nailing mo na. Nailing mo na mga tugang. May mga sharing kayo ningon yan ng mga nagbabalag-balag dyan sa Banwaan kan Santo Domingo. Kaya, sa mga nagkawala rin siguro dyan yung motorsiklo, kung ano pa man, pasiring ka mo sa Santo Domingo MPS. Baad iyo na ito po mga tugang, so nagkua or may kinaaraman sa pagkawala po kan sa itong mga motor dyan po sa area kan Santo Domingo. Maray na sa nata naaktuhan or natulag ini kan sarong residente. Mag-umagahon ba ito aday? Dahil kita kay nakapagpasyar niya sa Santo Domingo MPS. At kuwaon takot ang bilog na detalye dyan. Pero nakuha man so storya hali mismo po mga tugang duman sa nakahiling po, nakaakto po mga tugang duman sa 5 persona na
mamanman. Target po mga tugang ang mga motorsiklo. Diyan po sa Barangay Santa Misericordia, Santo Domingo, Albay. Kaya sa mga barangay official, sa mga barangay tanod, siguro dapat maging alerto po kita. Lalo na during nag-uuran-uran. Iyan po mga tugang, diyan man sila po tabi sa katahawan po kansin itong pagturog. Diyan po mga tugang sila po nag-aatake. Kaya siguro maging maikmat po kita. Tasarong ngunyan ang Barangay Santa Misericordia sa mga na bibiktima po mga tugang ng siring kaya po tabi na mga krimi. Kaya pinagapudan tayo ang sa mga kababayan dyan sa Barangay Santa Misericordia sa kuyang namumuta na barangay, maging maikmat po tabi kamo. Baad kamo po ang masunod kaning mabiktima. Ako nagtutubod kay ni po mga tugang may mga contact ini dyan sa area. Taday man yan dyan magkukurusugbot mga tugang na mag-operar. Kunday po mga tugang ning mga kasapakat na mga lookout po tabi ninda. Kaya sana sa pagkakadako po kayo ni mga tugang na mga pinagtutubudan na mahabon, masusog po mga tugang sa mastermind gaya. Masusog mga tugang sa iba pang mga pag-iriba po mga tugang. Tadakulaon po mga tugang na permisyong dala ninda sa sosyedad. Dakulaon po mga tugang na iba pa ng mga pinisir na gibuhon nindang krimen. Dahil lang po mga tugang din sa silang mga pag-uprar din sa mga katuyuhan. Pagkatuan mga tugang kantag sa diyan, magkaiba mga tugang. Yan pinisir mga tugang. So makamurumundo na part, baka kayo po magaling buhay. Tapos yung mga kapag yun handa man po yan mga tugang na makipagsabayan if ever na yaon po sila sa alanganin po tabi na sitwasyon. Kaya sa gabos ng mga parantabayta, bako lang ilagay sa mga tugang. Kasi na mangyari po mga tugang inisin nito. Kaya maging maikmat po tabi ito. Sige, 10 minutos. Gutom na. 10 minutes mga tugang makalihis ang 10 in the morning. Maluhay-luhay naman po kita mga tugang na mapaaram. Digdi po sa lawgan sa tuyang programa ngunyan na pagkaaga. Taan sa kuya, digding kay Riba. Ayan papansin siya naman sige. Sa pangaran sa liwat na Bicol Net TV. Siyempre sa Panginoon po kansa mo yung mga sa pangalan po tabi kan sa kuya mga parantabay ngunyan na pagka-morning. Sa pangalan po tabi kansa mo yung station manager Maestro SM Nilatuon. Sa pangalan sa mo yung mga sponsor katuwang di po sa logo sa tuyong programa. And also belated happy wedding. Tama ba? Kay Jan Howard Kiliste and kay Sean, Angelica, Lisa. Diyan po sa Banwaan Tabi Candaragan. Yaon kita duman ka sa hapon. Kaya dahil kita nakapagprograma. Yaon kita duman nakikaon. Hindi so man ako din sa warm welcome. Thank you so much po sa family Lita. Po sabi sa tuwaan po tabi Candaragan. Siyempre mga tugang ako man po din na kabay dahil ansin sabi amigo. Kasi po mga kami mga sabihan ko na Bicol Net TV. From Bicolan. Bye-bye. Bye-bye. Papa? Tapos na pa? Papa? Pinito ko na. Tapos na. Tapos na.